Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн кун-ҫулӗнче кӑҫал паллӑ пулӑмсем нумай. Часах вӑл 85 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Унччен вара театр кил-ҫуртлӑ пулса тӑчӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем валли те кунта кӑсӑкли, савӑнмалли чылай пулӗ кӑҫал. Ачасем ашшӗсемпе театра ҫӳреччӗр тесе артистсем ҫулсерен ятарлӑ спектакльсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче ачасемпе мӑнукӗсемпе пынӑ арҫынсене спектакле тӳлевсӗр кӗртмелли кунсем те пур. Хальхинче вӗсене Владимир Орловӑн хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ «Ылтӑн чӑх чӗппи» юмах кӑтартрӗҫ. Спектакль умӗн фойере хаваслӑ вӑйӑсем ирттерчӗҫ. Чи маттурсене парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫитес акци вара пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче пулӗ. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Валентин Афонин хайлавӗ тӑрӑх «Мымренок» мыскара кӑтартӗҫ. Ку хутӗнче вара амӑшӗсемпе асламӑшӗ-кукамӑшӗсем уява укҫа тӳлемесӗрех ҫитме пултарӗҫ.